Iya, sama-sama. Suena. Wow. ¿Cómo cae el agua? No, y puede ser peor. ¿Ah, sí? Hacía como si fuera bailar otra vez. Lo que pasa es que acá en Perú están como... No. Así que pueden llegar a caer piedras. Cuidado. Ya. Wow. No, Lima no está... Igual. Then I just have to go in the rain. Wow. Tiene mucho tiempo. No, una nota. Ahora, las 6. Va a cambiar de hora, ¿no? Para... Está embajada.